desea tur nos muchanan tur clase di exito awenochi. Asina nos a cera conoci. Na 2016 nos a haci e prome Song Festival. Anto e aña aki nos di ok ban nos a lanta loco en bisa ok ban haci atrobe e aña aki. Entonces esaki ta di dos biaha cu nos como scol ta organisa un Song Festival pa e muchanan. Nos a haci e prome biaha den cura di scol. Anto e biaha ei el a bira asina grandi ku nos di oke e biaha aki nos mester bai den un sentro di bario si ora di skol no ta sufisiente grandi pa karga tur hende. Kada klas a puntra den nan klas oke ken lo kier partisipá anto e ora ei nos a puntra koperashon di e mayornan pa train e partisipante mes anto kada jefrou tabata enkargá e ora ei pa e show Pa e mucha e ora. Pa asina nos no duna e mayor tur e carga y no e maestro tur e carga tampoco. No, e ta traha 42 y mitar aña. Fin di aña escolar aki e ta bai cu un vut bon mereci. Esaki eigenlijk ta prome prome biaha nos ta celebra esey oficial. Nos tin tres luna ainda pa despedi di dje. Pero mi haya hopi importante pa awe e haya su publico y su aplaus. Juffrouw Sonia, nos ta bai mes bo masha hopi mes. Nos a partia den dos categoria, anto un total di diesnuebe mucha cu a canta, tin a canta den duo, tin a canta individual y tin tawata tin hasta un trio. Nos a surpasa nos expectativanan, nos a calcula por ta un cinco shen, seis shen hende, pero nos a hia casi mil hende cu a bin apoya nos muchanan. Nos ta hopi agradecido na cada un di e mayornan cu a yuda nos, na tur e sponsornan cu a yuda nos. Sin nan y sin tur e pasenshi di tur nos coleganan tambe pa yuda nos, e anochi aki no lo tabata un succes manera ta tabata. E posibilidadnan keda habri awe nochi mes tin un par di mucha jefrouw ki dia nos ta haci un Song Festival atrobe nos kier participa decia. Nos mester wak den team evalua tur cos anto yori pa nos wak kico nos lo haci siguiente. Presentando Klas 5B, Alina Tevreden! E Wacharaca! Alina Tevreden, pabien! Mi ta desea henter Aruba un feliz dia di diesocho di mart. Selebrá en grande parti di nos kultura, meskos ku nos ta selebrá ku nos skol, selebr'é en grande pero sanamente. Masha danki.